Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахизын Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Икъаты Бертӕ. Уый уыдис театры сфӕлдыстадон къорды хистӕрты минӕвар. Аивады ацы куырдадзмӕ Икъаты Бертӕ ӕрбакъахдзӕф кодта 1942 азы. Уӕд ыл цыдис ӕрмӕстдӕр 16 азы. Хӕстон дуджы цӕхӕр нӕ хынцгӕйӕ ирон театры арӕзтой агитбригадӕтӕ ӕмӕ цӕф салдӕттӕн ӕвдыстой концерттӕ. Уыцы курдиатджын къордты Бертӕ уыдис разӕнгарддӕрты хсӕн. Арӕхстис зарынмӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ, уӕдӕ-иу сын ирон пьесӕтӕй дӕр чысыл скъуыддзӕгтӕ равдыстой. Суанг ма-иу салдӕтты бинонтӕм дӕр сӕ бӕсты фыстӕджытӕ фыстой. Хӕсты азты фӕллойы тыххӕй йын саккаг кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕ «За оборону Кавказа», «За доблестный труд в годы Великой Отечественной войны» уыдис хӕсты ветеран. Йӕ курдиаты цӕг тыхтӕ Икъаты Бертӕйӕн ирон театры сценӕйыл рабӕрӕг. Фӕкуыста дзы 60 азмӕ ввахс. Аив ӕмӕ хӕрзуынд актрисӕйӕн-иу фылдӕр бабар кодтой сылгоймаг хъайтар. Аив ӕмӕ пьесӕ Икъаты Бертӕ ӕмӕ йӕ бинойнаг Балаты Валодя ирон театры уыдысты фӕзминаг къай. Кӕрӕй-кӕронмӕ фӕцардысты, кӕрӕдзийӕн кад ӕмӕ ӕгъдау кӕнгӕйӕ. Дыууӕйы дӕр сӕ курдиат ӕмӕ сӕ хъару нӕ хӕлӕг кодтой театрӕн. Арӕх-иу иумӕ куыстой уыцы спектаклы дӕр. Зӕгъӕм, Гаглойты Валодя пьесӕ «Иунӕджы кадӕг» кӕнӕ Саулохты Мухтары «Усгур Гасийы». Цы сурӕттӕ снывӕзта Икъаты Бертӕ, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бертӕ стыр ӕвӕрӕн бавӕрдта ирон театры райрӕзтӕн. Йӕ диссаджы театралон фӕлгонцтӕ абон дӕр ма нӕ зӕрдыл лӕууынц. Бертӕ канд курдиатджын актрисӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ма уыдис диссаджы педагог, мӕнӕ кӕстӕр, йӕ фӕстӕ цы кӕстӕр фӕлтӕр уыди, уыдонӕн йӕ йӕхӕдӕг куыд куыста ӕмӕ цы ахастдзинад дӕм уыдис театрмӕ, уымӕй стыр дӕнцӕг лӕвӕрдта, йӕ фӕстӕ цы фӕлтӕр уыдис, уыдонӕн.